käes on esmaspäev ja meil on Saaremaale minek. Räägi natuke vaiksemalt, sest lapsed magavad taga. Ja me oleme juba Viljandist läbi ja avastasin nüüd, et võiks voogida. Aga ega meil tegelikult praegu midagi näidata pole, midagi rääkida pole, lihtsalt praegu siis sõidame. Lapsed on praegu väga tublid olnud, jäid kuskil enda Viljandit peale Tartut, seal vahepeal jäid magama. Ja tuli mingi täpselt niimoodi, et lõuna uneks sõidaksime, nagu et siis nad saaksid magada autos. Ja jah, ilmselt õhtupoole jõuame. Kuskil seal viia ilmselt jõuame kohale, kui on praegu üks hakkab saama. Ja siis täpsustuseks, et me lähme Toni isa juurde, Toni isa ja lapse ja Toni vanaema. Ja siis me lähemegi sinna, ööbime seal nende juures ja vedame mingi, ütleme mingi viis päeva. Kaks vist oleme umbes seal, eks vaatame, kuidas lastega on siis. Et kui väga raske on ja nad vinguvad, siis me tuleme varem ära, aga ma loodan, et mitte. Eks tule kindlasti huvitav seal väljas põllata ja olla. Ja mina palun muidugi Torilt, et me teeksime Pärnusse mäkki peatuse. Ma tahan mäkki vinna. Kõhtan tihi lõunan juba. Ja noh, ma vaatan, kas lapsed on nagu ärkanud selleks edaks või ei ole. Plaan oli muidugi ka minna Pärnu ujuma. Tahtsin lastega merre minna. Ja muidugi Pärnu rannas on ju mõnus vesi ja mõnus rand ja kõik, aga täna nii jahe ilm, 20 kraadi vist lubas ainult, et nagu väga ujuda ei taha sellise ilmaga. Praegu 23 näitab. 23 on juba parem. Aga jah, eks vaatame, mis see ilm teeb ja võibolla ei tahagi minna, võibolla tuleme tagasi või lähme tagasi tulles. Vaatame. Jah, praegu sellist lood. Lapsed tutjusid ära ja nüüd me oleme mäkkis. Toni läks Nooraga vetsu, me käisime enne Luunaga vetsus. Ja Luuna siin juba paneb kõrsi igale poole. Võtsime lastele kaks jäätsi kokteili, endale võtsime kokkad, siis purksid ja lastele siis friikad. Ja pärast seda siis läheme praamile. Luuna, kuidas sulle on meeldinud see sõit? Sul meeldis see sõit või? Hästi. Hästi meeldis või? Jah. Kas sa juba ootad vanaisa juurde minna või? Ootasin küll, aga ma olin autos nii kaua. Olid autos nii kaua, jah? Varsti lähme laeva peale. See on nii kipe. Jah, kaasiline. Sa võid juua minu oma kõrge. Okei, tegelikult on sinu omad need väiksed. On teie omad. Jäätsi kokteelid on seal. Jah, tõbli. No Luuna, kuidas maitseb? Hästi või? Oota, sul on erilane sees, ole ette vaatlik. Sees, siin, aga ega ta siin põhjast. Aga sa imusid ikka. Ei, sa mingi mõtlesin midagi muud. Usu erilane mõtlesin, mis kohe. Toil on erilane siin sees, jah. Siin nii räigelt lendab neid, et näed, teile läheb ka kohe sisse. Ei ole meeldikse, jah. Ühe välja. Sõid ära või? Ah ei, ta on vist ära läinud. Ei tea. Aga ma jõin ära. Nii hea. Kalli tadi sööd hea või? Pärast sööd? Ma tulen teel. Kallistame. Ma kallistan ise siin. Kalli. Ta on hea või? Ära puutu lauda. Amma! Nii, võtta joo veel seda. Joo seda. Jäätsi kokteel on hea. Suks ootab seal ja varsti lähme edasi siis. Nii, meie oleme jõudnud nüüd Virtsu, aga kahjuks me jõuagi praami peale, millele me lootsime. Mõtlesime, et nii täpselt jõuame. Käsime nüüd söömas, vaatsime täpselt 15-15 läheb praam. Ja noh, mis me siis näeme nüüd lõpuks? Siin on lihtsalt selline järjekord. Taga on veel sama pikk. Ja taga on, jah, ma ei tea kui. No ei ole sama pikk, aga no ikkagi on taga ka. Ja päris hull. Ei olegi ammu näinud sest järjekorda viimati. Viimati räägime siis, kui me käisime sinu perega vaata esimest korda Saaremaal, näetad. Siis
esimene kavatsus on mul pilt, kuidas ma ootan siin. Ah, autod lähevad nüüd. Äkki me saame isegi. Aga ma ei usu. Järgmine praam läheb 15.50, ehk siis peaksime üle poole tunni ootama. Ma loodan, et seal on mingi teetööd vaata, et parandatakse seal midagi. Et siis aa, jah, jah. Aga raudselt, see on unistus. Lapsed vaatavad mu telefonist praegu multikaid. Mis teed? Nii, nüüd on selline lugu, et vaatasime uuesti praami aegu ja siis tuli mõttes, et auto broneerib ära siis. Et järgmisele laevale vähemalt minu kui praamile. Ja siis vaatas, et ühtegi auto kohta ei ole enam kuni kella viieni. Poole kuueni vist isegi või? Jah, kella poole neli. Et 2 tundi peaks ootama põhimõtteliselt siin. Ma loodan, et elavas järjekorras ikkagi lastaks inimesi veel peale. Aga kui ei lasta, siis me oleme siin kella poole kuueni. Päris rääme. 2 tundi veel autos istuda lihtsalt lastega. Ilma, et tegelikult nagu lihtsalt pead ootama. Ma ei tea. Nii, nüüd sain pileti ära ostetud ja ei läinud päris poole kuueni, vaid läheb poole viieni. Tund aega varem. Tund aega pidime ikka ootama. Sama näed, teeb musikalli ja siis lööb vaata. Lasime, tegime lapsed vabaks, et nad saaks ka joosta siin natuke ringi, sest me praegu ootame siin. Rivis, auto on kinni ja... Lammas. Tahad oma lammas nüüd jätta või? Ühesõnaga ütleme, et Toni, mis kellaks me peaksime jõudma? Oi! Isega lükkas ennast nagu vastu lakeni. Tead, mis teie? Pane Noora sinna või teen pilti, sest Luunaga oli samamoodi, kui Luuna oli pooledese aastane umbes. Oli siin ees või? Siin ees, sinu süles ja nagu roolis. Meie lootused ja ootused purustati, sest me ei mahtunud selle laeva peal ikka. See on poole viiene laev. Nüüd läksid uksed kinni, me ei mahtunud ja isegi üks auto saadeti veel tagasi, sest ta ei mahtunud sinna, ta pidi tagurdama nagu ära ja ta peab ootama seal. Nagu meiegi veel pool tundi nüüd. Me siis peame teise laeva peale minna. Jah. Selle laeva peale me ei mahu. Jah. Ja lapsed on juba päris hullumas siin, et me oleme siis tolleks ajaks, kui me lõpuks saame praamile, siis me oleme ootanud 1,5 tundi. Tagad vist isegi rohkem. Siis me jõudsime juba 30 siia ju. Tegelikult me ei teadnud, sellepärast me ei broneerinud ka tagasi tulles küll broneerinud. Tagasi tulles, jah, meil on väiksem maa siia nagu sadamasse siis. Sest algul oli plaani veel Pärnusse veits ja... No siis me käsimegi sööma, siis muidugi kui me oleksime broneerinud, siis me oleksimegi pidanud otse minema, jah. Aga me käsime sööma, siis algul mõtlesime, et lähme veel ujuma, aga kuna ilm oli nüüd halb, siis me ei läinud ujuma ja... Et jah. Ilma laeva peale. Mis joo minna? Laev läks ära nüüd. Teise laeva peale saab minna siis. Ja aga siis kui tuleb teine laev, siis me saame minna. Praegu ei ole veel tulnud. Näed, vaata, laev läheb seal ära. Kas sa näed sinine valgega? Näed seal. Näed suur laev. Näed pana. Linnu kaka on ees. Laev äkka läheb seal. Lahe pala see laev. Jah, tolle peale me ei mahu. Siis tuleb teine. Luna vaatun järjest. Luna ütle, wow, you can really dance. Wow. Noora. Noora. Vaata siia. Noora. Vaata me kamerat. Vaata, mis see on siin kameras? Vaata. Kes on siin? Noora. Noora on või? Jaa. Tead, tšau! Tšau! Tahan ka veel Luunarit. Tõgi või jääva. Tadi. Issend. Luunal on selline faas, et ta teeb õhtuti ka niimoodi. Kui magama minek on ja lihtsalt isegi kui pahandab mingi karjud, et mine nüüd, tuit aitab juba, siis ta mingi naerab sulle lihtsalt otsa. Ja sa jääb nii vihale vaata, sa üritad nagu ennast kehtestada, et mine nüüd tuitu. Ja ei, lihtsalt ei, ta naerab sulle otsa. Ja siis ei oskagi mitte midagi teha, kui lihtsalt vaadad nagu
rumala näoga lihtsalt nagu, mida ma teen nüüd. Lõpuks saame laeva peale. Noh, praami peale. Lastel ütleb kogu laev siis. Siis jah. Nii, päris ette saame isegi, et pärast saame kiiremini välja loodetavasti. Lissu on kui pime. Jaa, siin on pime. Nii, nüüd me lähme välja ja lähme vaatame uue laeva peale. Me oleme nüüd kohale jõudnud, ennast natuke juba rohkem siia sisse seadnud. Mitte küll täielikult, sest voodid on tegemata. Aga siin me oleme. See on Toni vana ema ja isa kodu siis. Toni isa kasvas siin üles. Ja me oleme praegu saunamajas. Noora joonistab seal. Siin on kõik selline vana ja noh, nagu ikka maal on ju. Et siis meil on siin kaks voodit. Ilmselt mina magan siis Nooraga siin. Ja Toni magab Luunaga siin. Ja ilmselt, kes on mu vanad jälgijad, siis teavad juba seda kohta nagu varasemast, sest et ma olen siin teistega ka juba käinud, sõbrannadega ja no ma igast ikkagi suht, kui ma nagu käin Saaremaal, siis ma vlogin ja üks aasta ainult me magasime nagu majas sees, siis oligi siis, kui Luuna oli 9 kuune, et siis me magasime majas sees, aga siis me saime kohe aru, et me ikka ei saa. Siis magada sõbärs, et ärkas nii vara üles, siis tõest teised üles ja selle on nagu vahe uksi ja siis oligi igavene kama ja et jah, et nüüd ongi hea, kui me saame siin nii-öelda oma eraldi kodu saame siin asjatada, siin on nüüd WC, varem siin WC-d ei olnud siin taga siis selle akna taga nii-öelda on saun siis saame saunakütte, saame seal käia et jah, selline on meie koduke siin, ainuke asi, mida mina kardan on ämblikud ja kuna siin on uks kogu lahti, siis ilmselt need ämblikud on siin väga palju ja noh, siin need ämbliku võrke on ka oma jagu, et jah, seda ma kardan aga muidu on nagu kõik äge lastele meeldib, lapsed käivad juba vanaisa juures vanaisa, kus sa oled, mis sa teed? Noore papud jääga voodisse väh? Äkki võtame papud ära? Luuna mängib siin palli ja kogu aeg on nüüd vanaisa vaata nüüd vähemalt enam meidi kiuse, vaid kiuseb vanaisa siin on ka näed hein kõik ära kuivand sest et noh, nii kuumad ilmad on olnud ja vihma ei ole tulnud Luuna, kas sulle meeldib siin või? Jah tahad siia jääda või? Ma ei saa jääda ei saa jääda või? Aga täna ikka jääme siia või? Luuna, kas jääd tuttu siin või? Ei jää. Ei jää või? Ei jää. Mis asja? Kuhu sina siis tuttu lähed? Emme tuppa. Emme tuppa või? Aga meie tuba on seal. Seal sees on meie tuba. Kirja käis üks päev. Noora, sa ka kuulad või? Luuna, pane see teokark ka, vaata, mis häält toode. Kuku te! Kuku! Noora! Annad murule kasvama. Oi, kui tubli. Pane. Nüüd peab teisele poole ka. Ja siis teiselt poolt ka. Jah. Niimoodi. Mida sa panna? Pane ikka sellele lillele. Ta õpetab, kuidas kasvab. Niimoodi, jah. Niimoodi. Jah.
Te kahe käega, Noora. Võtta veel teise käega ka, Noora. Ma siia ka. Ilus loojang. Ja. Nüüd on järgmine päev. Lapsed läksid eile kell 11 magama. 11 läbi isegi. Ja nüüd ärkasid juba kell 7. Ai ja, me oleme ikka suht läbi. Nüüd läksime jalutama. Jalutame mööda seda teed, kus me alati jalutame tavaliselt Toniga. Ja vaatame, äkki leiame lambaid või lehmakesi, keda vaadata. Kodu on seal pool. Noora on juba päris palju jonninud. Ilmselt tal on kodu igatsus, aga noh, seda võib ka sassi ajada, sellepärast, et ta jonnib niisama ka kodus samamoodi. Aga jah, loodame, et läheb natuke paremaks ikka. Noora lihtsalt ütleb kogu aeg, et ta tahab koju minna. Ja tahab tuppa minna, ehk siis tahab ikkagi nagu tuppa minna. Ja siin olles me oleme ju sellises saunas, kus on nagu uks välisuks lahti ja me oleme nagu poled jõues kogu aeg või noh, ma ei tea. Et siis ta ütlebki, et ta tahab tuppa minna. Meie tulime nüüd Muhu Joanalinna farmi. Aga istume siin sõbrade juures praegu. Lastele meeldis kõige rohkem jänesed. Võinsid purgandid neile. Ja siin on nüüd ka need okassead, keda ma ei ole varem näinud. Aga lapsed olid rohkem huvitatud mänguväljakutest kui loomadest. Korraks olid loomadest huvitatud, aga üldiselt ikka mänguväljakud ja sellised asjad. Ei tea, kas nad on ikka minu lapsed, sest minul on küll nagu loomad alati olnud terve elu number 1. Ei, ka nendele meeldib ka ju. Nad ei ütle midagi halba, aga lihtsalt... Ei halba nad ei ütle, jah. Mänguväljak tõmbab selle... Mõtte nagu mõjale. Mõtte tõmbab mõjale. See on, ooo, tiik ja ooo, niumegi, jee! Siis vaatab, ooo, sebra, jah, äge, ta vaidab nüüd. Ja nüüd, kui me läheme tagasi, siis plaanisime, et me läheme vaatame lambaid. Mingi naabril on lambaid seal, et vaatame neid ka. Kiri välja taskust! Jookse nüüd! Luna, kus sa oled? Siin! Saan kätke! Tule siia! Ma vaatan siit. Nii, jookse ka! Nii püüdsi kinni. Seal kolm! Kui sa lähed? Peitis on kät! Ei saanud! Noora peitis ära! Issi minu otsi! Kus on Noora? Ma ei oska teha midagi! Ma ei taha vaata. Püüa emme kinni! Emme kinni! Emme kinni! Ah! Ei ole hullu! Kukkusite! Mis asja? Kokkupõrge! Kokkupõrge! No, kurku jõppe! Nüüd on tšau, vanaema! Tšau! Lähmegi ära! Lähmegi ära, jah! Nii, meie oleme juba teel koju ja nüüd kaks viimast päeva vist ei filminud küldse. Tegevust oli palju, käisime ringi ja no tassime nagu perega ka olla ja siis nagu ei olnud üldse meeles. Ja nüüd sõidame praami peale, natuke liiga vara sai, sellepärast, et kõik piletid olid ära müüdud lihtsalt ja pidime valima 9.40 praami.
nagu hea seeg, sest et valikus oli veel 8.30 praam, mis oli nagu liiga vara, sinna ei oleks tahtnud minna. Ja panidki sinna, nüüd töökoolil on silmad lähti, jah? Ja siis kuivataks ära ja siis kuivataks nii, siis vaata. Ja võtad ära. Siis öökool tõi lähed silmad kinni. Ja siis on vaatumad. Ja kui on otsas, siis on silmad lähti. Lastele väga meeldis, said seal igasuguseid mänguasju, väikseid vidinaid. Teks vana ja mainis selle. Ma mäletan ise väiksena, mul teiega meeldsid need. Sõidame nüüd muhule ja sealt siis praami peale.